Марша ду шуьга. Сан цӀе Амин ю. Сан 13 шо ду. Со Вена Ӏаш ю, а тахана ас шуна жижиггалнаш кечйир ю. Ас хӀунда кечйеш ю уьш? Дукхачара боху, нохчийн яар хӀокху Европехь яма ян ца хаьа, нохчийн гӀиллакхаш ца хаьа, нохчийн мотт ца хаьа, а ас шуна тахана гойтур ду и бакъ доций. Аса тахана жижиггалнаш кечйир ду. Суна оьшуш дерг жижиггалнаш кечъян жижиг ду. Дай тахана марха ду, цундела бежанан жижиг кечъеш ду. Шуна лаахь уьстагӀ жижиг кечло, просто аса тахана бежанан жижиг лелийр ду. Цхьа жима дерза хилла жижиг хӀума дац, чорпа цуьнан цхьаьна чӀогӀа дика хуьлу. ХӀара хӀинца цӀехьара жижиг цхьа жима дукха хетар ду, амма сан да цхьаьна накъост хила мега, цундела хӀара цхьа жима дукха хилча новкъа хир дац. ХӀокху вай дуьллу ас и, тӀаккха аса хӀара яй лелош бу. ХӀокху агӀор буьллу ас и. Мел цӀена ялахь, хӀуманна хи кхорзуш дика ду. Цкъа хьалха жижиг хи кхорзале, ас яйн хи кхорзу. ХӀинца ас цхьа жима туьха тасар ду хи чу. ХӀинца ас галнаше кечам бина. Вайна хӀун оьшу? Цаца оьшу, цхьа жима туьха, окхо, цхьа хӀума кегаян, хӀара цхьа миксер тӀера ю, кхиниш хуьлу, амма хӀара суна атта хета, цуьнца кегаделла. Шпартель, довхий, чалделла довхий, чайник чуьра кехниг, цхьа кад, или цхьа силикон, ас хӀинца силикон лелийр ю, Ӏакхетта дам. Цкъа хьалха дама цецлах чекхдоккхур ду. Аса хӀинца цхьа кел лелийр ду. ХӀинца со дама лийсина яьлла. ХӀинца ас цхьа жима туьха чу тосур ду. ХӀинца цхьа килин аш цхьа стакан айг туьха тас. Суна и куьг царна лела хаьа, цундела ас хӀинца цхьа стакан айг хьа ца оьцу. ХӀинца хи чу до цхьа кружка, меллаша до. ХӀинца аса семсех цӀан бер. ХӀинца ас галнаш дӀайолор ю. ХӀунда хӀинца жижиг хӀинца цхьа 10 минотахь долар ду, цунна уже хӀинца дӀайолор ю со. ХӀинца ас бульон хьаоьцур, кхо кружка. ХӀинца вай жижиг галнаш девлла. Ас сан программаца дӀаерзо. Шу Ӏадика йойла, марша Ӏайла, диц ма де, лайк хӀотте, кхин а абонироваться. Пока.